في بلادي زينة غنكتشفوا مدينة جديدة جنوبية صحراوية وشبه جزيرة. مرحبا بكم معنا في بلادي زينة، برنامجكم اللي كيكتشف المغرب من طنجة حتى للقويرة. في الحلقة ديال اليوم حنا في مدينة كيعتيغ الناس من العالم كامل والعام كله، ملتقى ديال لوسيون الصحراء لا بيرل دو سود، اون فري كارت بوستال. حنا في مدينة الداخلة. الداخلة عاصمة جهة وادي الذهب، وكتعتبر ثاني أكبر مدينة في الجنوب من بعد مدينة العيون، من أهم المدن السياحية، وتصنفت من طرف نيويورك تايمز ضمن قائمة أفضل الوجهات العالمية. صارينا نجلسوا في لوتيل لو بلو ريبوتي دو سود ماروكان، لوتيل الوحيد في الداخلة افيك بلاج بريفي، لوتيل كاليبو. وبحال كل مرة ان كوبل ماروكان عايش في الخارج غادي يكون معنا. قبل ما نكتشفوا لوتيل كاليبو يلا هو معنا المطار نستقبلوا وداد ودريس اللي غيجيو من بروكسل. الايروبور انترناسيونال ديال الداخلة كيستقبل زوار من العالم كامل، دي فول افيك اسكال في كازابلانكا، ومن لاس بالماس كاين ان فول ديريكت 2 المرات في الاسبوع. سالو صافا، على سلامتكم. السلام عليكم. لا يسلمك. صافا، مرحبا بكم في بلادكم. من بعد ما استقبلنا وداد ودريس غنمشيو للوتيل اللي بعيد على الايروبور ب 3 كيلومتر سولمون. كاين 2 اوتيل كاليبو في الداخله، واحد في سانتر فيل وان اوتر او بور دو لابي، هو اللي اختارينا نجلسوا فيه. En fait, c'est un riad. Hein. Ouais, style de riad. On se croirait à Marrakech. C'est sympa. Ouais, c'est très sympa. C'est magnifique. C'est ouvert. Ouais, l'architecture est très belle. Un beau ciel bleu, la mer bleue en face, magnifique. Ouh là là, dis, quelle vue. Ouidet, Driss, on joue à Bruxelles. Oui, tout à fait. On est né à Bruxelles. On est à Bruxelles. On vit à Bruxelles. On vit à Bruxelles. On travaille à Bruxelles. On travaille à Bruxelles. Pour vous, le Maroc, c'est les vacances. C'est les vacances, ouais. Oui, c'est vrai qu'on connaît le Maroc hifsif en fait. On connaît le Maroc que l'aspect vacances, visiter la famille. Quand vous étiez petit, c'est ça, avec Voilà. les parents. Voilà, donc depuis toujours exactement. Kedjo, Parce mais, que L'été, mais jamais hors saison, comme ça, c'est une première. C'est une première, ouais. Et à refaire, vraiment. Alors, et toi, tu es de Oujda. Alors moi, je suis de Oujda, Sridia. D'accord. Et moi, je suis d'Azela. Asela. Ouais. Asela et Oujda. Ouais. Sympa. Les mélange. extrémités. Et vous avez 2 enfants, c'est ça? On a 2 enfants, un garçon Hamza de 10 ans et Lina, 8 ans. Tu fais très jeune hein, pour un garçon de 10 ans. Enfin, toi aussi, mais je parle surtout à la maman. Tabarakallah. Merci. Je dirais pas. Je dirais jeune étudiante. Ouais, Ah bah écoute, ouais. hein, moi ça me fait plaisir. Tu me donnes tes recettes après. Je te dirai. عندك العربية شي معك toi aussi, je suppose. Mais oui, عندي الهضرة ديالي ثقيلة شي شوية mais C'est mignon, je trouve que c'est c'est mignon. vrai. Piscine privatif. Ouais. Super. Magnifique. Rien que pour vous. بوحدكم. Merci. Vas-y, Maya. T'as vu la chambre qu'on a, elle est super spacieuse. Ouais, magnifique. Et les couleurs, dis, couleurs de Chaleureuse. terre, ouais. J'adore. Ouais, c'est très sympa. Bon, je vous laisse vous reposer. Comme ça, on va aller en ville. D'accord. Merci. Le temps de se préparer. Ça marche. Magnifique. À tout à Tantôt, l'heure. ça marche. Slama. Endroit calme, face à la mer, ambiance cosy, le couple كيرتاح وكيستمتع بلي vacances. وان attendant غنتعرفوا اكثر على l'hôtel Calipo Sahara مع le gérant monsieur Hadi Ben Rjeb. Cet hôtel, il a été bâti par un Français qui s'appelle monsieur Bernard Vivien. Il est venu en 2005
Et le lendemain, il a eu le coup de foudre pour cette ville. Il a bâti cet hôtel sur ce site magnifique. Nous sommes les seuls à avoir une plage privée ici et une piscine. Dans le sud marocain, c'est l'hôtel le plus réputé. D'ailleurs, il est classé par le New York Times et le Figaro Magazine. L'architecture, on va dire, c'est un hôtel conception Riyad au bord de la mer. C'est un genre d'architecture andalou. Les couleurs de cet hôtel sont magnifiques. Ils sont en harmonie avec la plage, avec le sable, avec tout ce qui est désert. Les chambres ne sont pas aux normes classiques. Les chambres sont spacieuses avec des terrasses magnifiques. Vous avez des vues sur la mer et sur une piscine. Cet hôtel est composé de suites avec des piscines privées. C'est des suites familiales, on va dire. C'est une région connue pour le poisson ici. Donc notre cuisine, elle est basée sur tout ce qui est poisson. Cet hôtel, c'est pour venir décompresser, se relaxer. C'est ambiance anti-club. Là, vous êtes dans votre transat et vous écoutez le bruit des vagues. Cet hôtel vous propose plusieurs activités. Les activités qui sont le plus demandées, ce sont les excursions. C'est des voitures, des 4x4 qui viennent avec des guides qui sont très connaisseurs du désert. Ici, on peut vous proposer aussi de la planche à voile, du surf, du windsurf. Donc on propose toutes les activités qui sont en relation avec la mer et en relation avec le désert. Dakhla, c'est une ville qui subjugue. On ne peut pas en parler, il faut vivre Dakhla. Sa Majesté le roi nous a honorés de sa visite ici. Il a résidé en 2014 dans cet hôtel. Donc on peut dire que c'est un hôtel royal. Chercher le calme. La ville, que كيبقاو حالين معطلين et tout ça commence très tard. C'est vrai. Souvent, hein. كاينين معطلين. معروفين بالنقرة، لي بيجو، بالخشب، بالكوير. Oh, ça c'est magnifique. Moi j'adore ça. Ouais. Ah ouais, mais ça c'est chez moi. C'est vrai. Ah, regarde. ما كنعرفش. هذاك سميتو اسلي، هو فاش كيروغوا الناس ديال الصحراء الحليب. اسلي. سميتو اسلي. C'est joli aussi. C'est très très joli. Ouais. Ça tu mets un pot de fleurs, tu l'accroches. Magnifique. Très joli. هادو مسائل قديمه. Très joli. Ouais, c'est très joli. هذه هي فاش كيحلبوا الناس ديال الصحراء النياق ديالهم الجمال. وهذاك كيحلبوا فيه المعيز سميتو الكار. الكار. D'accord. هادشي نديرو فيها الكاكاو. لا هذاك واحد اللعبه كيلعبوها العيالات سميتها الكرور. كرور. كرور. لعبة بحال اش لعبة؟ لعبه بحال قلنا داما ولا شي حاجه هذيك خاصه بالعيالات. C'est joli quand même pour faire ça aussi. لعبي بها تسالي اللعب دير فيها كاوكاو. ديري كاوكاو. الحمص اللي كاين. هذه سنه ديال القرش ولكن سنة القرش. فوق من 50 مليون سنه لي فوسيل. Tiens, cadeau. C'est impressionnant, vraiment. Et donc quoi, c'est d'un gorille, c'est ça? القرش c'est le requin. Ah oui. Ah moi j'adore les requins. Je crois que c'est un gorille. J'ai compris gorille. J'ai compris tu vois. Kirsch. Ah, il y a plein d'objets Insolites. Regarde le masque là, vert. Sympa. Il خلع شي شوية. Oui, sympa.
شبه جزيرة الداخلة. هادي بحال فين كنا قبيله. كتقراو العربية؟ نو. لا. نو بلو. نو. Ça veut dire presqu'île de الداخلة. بريسكيل وبينانسول، الداخلة كتمتد بحوالي 40 كيلومتر قلب البحر، ومن موقعها تستوحى الاسم ديالها. Dans toutes les villes du Maroc, il y a cette corniche, on appelle ça la corniche. La corniche. Avec les enfants qui jouent, les gens qui restent assis, regarder. Sympa. C'est sympa hors été, franchement, une grande découverte. Vraiment. On va? الدنيا كتكونش عامرة بزاف، الجو زوين. Oui, tout à fait. السلام عليكم. صباح الخير. اليوم عندنا ثاني نهار في الداخله، غيكون نهار شارجي ان ديكوفيرت. لوتيل كاليبو وجد لنا اون اكسكورسيون، غنمشيو لإمليلي بورتوريكو دون بلانش اي بلان دوت سوربريز. يلاه معنا نبداو نهارنا. غنبداو ليكسكورسيون بون زون humide في وسط الصحراء à une dizaine de kilomètres من الأطلنطيك. ثروة طبيعية متميزة بنوعية التربة، لو تو دو سيل ديال المياه والنباتات والكائنات الحية اللي فيها. وصلنا لصبغة إمليلي بعيدة على الداخلة ب 130 كيلومتر، ان اندروا ماجيك، صحراء وقلب منها دي بوش دو. كيجيو بزاف ديال لي سيانتيفيك باش يدرسوا المنطقة، وحتى الناس كيجيو يستمتعوا بالصحراء ويديروا لا فيش بيديكير. Alors, جربتوه؟ أنا j'essaye, je cherche les petits. سي فري كو كاينين كبار. Ah ouais, ils sont impressionnants les grands, donc du coup je me mets chez les bébés. Ils se nourrissent avec la peau morte ديالنا. Oui, c'est ça en fait. C'est ça le principe de la fiche pédicure. Toi, tu es dans la pédicure médicale, c'est ça? Oui, pédicure médicale, pas esthétique. Hein. Elle consiste à soigner en fait, ce n'est pas du tout de l'esthétique. Donc c'est les diabètes, les sportifs, tous ceux qui ont des ongles incarnés. D'accord. Et j'ai beaucoup de personnes âgées, puisque les personnes âgées ne savent plus se plier pour pouvoir accéder à leurs pieds, tout simplement. Voilà. Et donc là, on est dans la plein fiche pédicure. تعرفي شنو اللي سكي مارون؟ كيجيو في رجلينا وكيهربوا. مي ريغارد كيجي كيشوف كيهرب كيضرب الطوع. Oui, c'est vrai. Qu'est-ce qu'il y a? On les intéresse pas. Tu sais, ça veut dire qu'on soigne bien nos pieds. Ah voilà, donc toi, monsieur C'est la fiche pédicure d'être en Turquie. Ah oui, ok. C'est en Turquie, apparemment c'est quelqu'un, juste comme ça, فلاح كان تجرح ومشى لواحد العين السخس دار رجلو بوغ سواني باش ينقي الجرحه ديالو يتو، دار رجلو في الماء، يجاو لي بوتي بواسون بداو كيعضوه كي هذا، اي وفات سان بلا ما يتجرح بلا ما يتقصح، ils ont nettoyé donc sa plaie. Le lendemain, il rapidement brate la plaie, ça a très vite cicatrisé, brate, ça s'est pas infecté. Depuis, بداو ناس كيديروها صافي très longtemps، بداو ناس كيديروها اي تو، دونك après مشات لا جورداني، الموين اوريون، وعاد لازي، عاد les États-Unis، وعاد l'Europe. Ah oui, ça a dis. commencé en Turquie. Comme quoi, la dis. légende. On fait notre soin dans le calme et dans un le désert. environnement splendide, vraiment. On a de la chance, hein. Vive les vacances. Oui, et hors saison. Hors saison. J'ai presque envie de dire. C'est vrai, je te que toi, jure. tu insistes sur ça. Ah oui, oui, oui. L'avantage à Dakhla aussi, c'est le climat. C'est l'âme kamel, il fait beau. Et même, tu vois, il fait pas très chaud, même Non, en c'est été. pas. Ouais, c'est beau. oui. On fait la suite. On continue. On continue l'excursion. Let's go. Hop. Là, on va aller à Porto Rico, la plage. Ok, super. غنرجعوا لا بيست à une dizaine de kilomètres من إمليلي، غنلقاو لا بلاج بورتوريكو، une longue plage déserte magnifique, sable doré et eau cristalline. Porto Rico in Morocco.
هنجلسوا نرتاحوا شوية, papotage, lecture et musique. Ou pour les amoureux de l'aventure, كاين اللي كيبات en bivouac. On reprend la route pour l'arrêt suivant, على بعد 30 km من الداخلة, وكنلاحظوا sur la route نباتات المناخ الصحراوي au bord de la mer. دابا وصلنا لدون بلانش لو بارادي دي سيرفور كايت سيرفور ويند سيرفور وفين كنشوفوا فريمون لا ماجي ديال المنطقه ديال الصحراء مع البحر. من غتوصلوا لدون بلانش غتلقاو راسكم انطوري بالمولوعين بلي سبور نوتيك اللي كيديروا اون تري بيل امبيونس. Si vous pratiquez ces sports, vous allez très vite les rejoindre. Sinon, تقدروا تستمتعوا بلا beauté du site, ديروا un pique-nique, nager, vous promener, vous relaxer, prendre des photos ou tout simplement contempler le paysage. Dune blanche, un phénomène naturel époustouflant, un vrai havre de paix ومن les attractions المعروفين في الداخلة. Une très grande dune de sable blanc qui plonge dans la lagune et forme un petit lagon le centre. Dune blanche تكونت sous l'effet du vent وما نقدروا نوصلوا لها à pied qu'en marée basse. Le site معروف aussi بلي flamants roses اللي malheureusement ما تحت لناش الفرصة de les croiser. On y est, la ferme à huîtres. On y est, on va manger. Qui va manger des huîtres? Moi je sais pas. Moi, je veux bien goûter. Ouais, on parce va que voir. je veux voir si c'est différent de la mer du Nord. La mer du Nord. On dirait un cafard. Oh, oui. T'as dit quoi? Ah oui, oui, ou t'as dit, non, Non. t'as dit oui. Non, j'ai dit oh oui. Oh oui, dit. Oui. Alors c'est quoi? C'est belge? Si tu veux, et il y a encore une autre expression typiquement bruxelloise C'est quoi? qui est non peut-être. Ça veut dire oui. Tu dis non peut-être Voilà. pour dire oui? Oui. C'est des expressions. الداخلة غنية بثرواتها السمكية وهي لا ريسورس ايكونوميك الأكثر أهمية في المدينة. الداخلة كتعتبر لو بروميير فورنيسور على صعيد السوق الوطني وفي بعض الأسواق العالمية في أوروبا وآسيا. Avec une production اللي كتجاوز 40% de l'ensemble des richesses maritimes du Maroc. Fraîche. Voilà, pas plus frais. On a, Elle vient de sortir de l'eau. c'est vrai. أنا قلت لك هذا. حلو بعد هذيك اللي عنده في يده ولا تروح دابا. Et voilà, Et voilà, un produit tout frais de la mer. tout frais. من الاول ديال البحر باش هي كتطلق الماء تاعها. D'accord. غادي لها الحامض. Heureusement que t'as des lunettes. الداخلة معروفة بلي مول et surtout بلي زويتر, un crustacé اللي يقدر يتكال à n'importe quel moment de la journée. La façon la plus courante de le manger هي cru, soit une fourchette à huîtres ou les gobés بحال اللي درنا. Les huîtres يقدروا يطيبوا في طاجين, في le four, à la poêle, à la vapeur, مسلوقين وحتى مقليين. كاين plusieurs recettes حسب الذوق د كل واحد. فاتكوا جينيرالمون شنو كطيبوا شنو كتاكلوا؟ Oh bah écoute, on fait un peu de tout. On essaye en tout cas. كديروا الطواجن؟ Oui, bien sûr. Notre source est marocaine. دونك Donc, tagine, c'est le repas préféré de ma fille. سامبا. Donc, quand je mets un tagine, ils vont tout de suite courir se laver les mains et vite, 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 vite. Mais on fait un peu de tout. On essaye de manger équilibré, donc légumes, poissons. De tout. Et avant les enfants, c'était comme ça? Ou là c'était C'était un peu plus. livraison? Ouais, c'est ça. Mais bon, tu sais, quand tu as des enfants, tu es, C'est tu là es où tu peux responsable. le rythme. Et puis, Tu manges Oui. des vitamines, tu manges Voilà. fleur, tu as le Voilà. rythme. Ça fait combien de temps que vous êtes mariés? ça fait 12 ans qu'on est mariés. En fait, on était dans la même école, on était au lycée en fait. En classe ensemble. En classe ensemble. On était des copains. Comme ça, un à côté de l'autre sur le banc. كان يشوف دائما عندي ها. C'était bon encore. Sport.
Maths. En maths, ça allait. On a le néerlandais, nous, en Belgique. Ouais. Ah oui, c'est vrai. Dites quelque chose. Hoe gaat het? Vous le parlez couramment? Un beetje. Un petit peu. Un peu, ça j'ai compris. Mais c'est comme toutes les langues. Hein. On le Pas comprend. de pratique. Oui. Et, Ah, c'est ça, tu perds. Voilà. C'est normal. Exact, ouais. صباح الخير. اليوم اختارينا ندوزو نهارنا في اوسيان فاغابون ان ايكو اوتيل اللي الشعار ديالو نو تايم نو نيوز نو شوز وجدوا لينا بزاف لي زاكتيفيتي. غنبداو بلا ديكوفيرت دو ليل دو دراغون. يلا هو معنا على لافونتور. Océan Vagabond, un endroit calme اللي تقدروا تدوزوا فيه de très bonnes vacances, reposantes et riches en activités. الموقع ديالو est exceptionnel, en bordure d'un lagon اللي كيمتد على طول 40 km en plein désert. Océan Vagabond كينظم des excursions en bateau avec visite de l'île de Dragon بحال اللي غنديروا ou en 4x4 pour découvrir les environs d'île Dakhla. Une traversée magique vers l'île du Dragon, des eaux turquoises أغنية بالأسماك. دابا وصلنا ليل دو دراغون، جزيره في وسط البحر. الناس كيقدروا يجيو لها على رجليهم في لا ماري باس. سميتها ليل دو دراغون حيت الشكل ديالها بحال ان دراغون ولا تمساح، الراس ديالو لو كور ولا كو. L'île Ernée أو l'île de Dragon جزيرة عندها شكل غريب كيثير فضول السياح. ان سيت اكستراوردينير كيتميز بالهدوء والمناظر الخلابة. عندك كمان يكرسك. L'île de Dragon, une île encore sauvage. فيها des trésors naturels, أنواع مختلفة من الطيور, des espèces marines. Et apparemment, avec un peu de chance, vous pouvez même croiser des dauphins. Là, tu sais quoi, c'est Da. Oui, et puis Tu veux mettre oui dead. Je veux mettre Dakhla. mais je veux mettre Dakhla. Qu'est-ce qu'il y a à découvrir نديرو الغسول. Waouh, une nouvelle peau. Ouais. ياك يلا. كاين شي حد هنا دابا؟ لا دابا بوحدكم اللي وحنا هنا. وحدكم Tu avais raison, hein. On est tout seul. وحدنا في السر. C'est notre île. C'est notre île. هذا il est excellent pour la peau. Ah oui, sèche, hein. grasse, Oui, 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 les tout à peaux fait. crèmes, Bien sûr, et les peaux à problème, hein. Les peaux à problème, les points noirs, les Tu sais, boutons. tout ce qui est naturel est bon. De l'argile blanche, un soin naturel et en plein air, un pur bonheur. En attendant ينشف ويعطي المفعول ديالو غنمشيو نكتشفوا l'arrière de l'île. Une île mystérieuse, d'une beauté sauvage, qui fascine et qui surprend. من بعد quelques heures sur l'île de Dragon, غنرجعوا l'océan Vagabond وفي طريقنا on profite pour faire de la pêche.
Océan Vagabond يقدر ينظم لكم دي سورتي بيش ان مير. في هذه المنطقه تقدروا تصيدوا باغ اكزومبل الباجو لا كوربين دو لوموشتي ولي بريز يقدروا يوصلوا حتى ل 20 كيلو ومن بعد فولي ديغوستي في الريستورون ان فان دو جورني. Le Maroc, c'est un super pays en fait. Ben oui, tu vois. Ouais. Faut venir plus souvent. Tout à fait, mais autrement que ce qu'on a l'habitude de faire. On vient plus pour voir la famille. On reste. Tu sais, oui, non, mais je veux dire, et tu restes cantonné dans la ville natale, quoi. Mais voilà, quoi. Je veux dire, si tu as envie d'aller voir la montagne, il y a la montagne. Tu as aller au désert, il y a le désert. Il y a la mer, il y a la mer. Enfin, je veux dire, La voilà. neige. Il y a tout. Zama, alhamdoulilah, il y a tout à portée de main. C'est vrai que dans les autres pays, tu as des choses, il faut voyager pour avoir d'autres choses, mais dans le même pays, c'est rare que tu aies tout. Tout à fait. Alhamdoulilah. Alhamdoulilah, wallah. Océan Vagabond كاين لو ايون كلوب اللي كيقترح طرق لتعليم الكايت سيرف الويند سيرف ايديال في l'un des meilleurs spots au monde en toute sécurité et avec du matériel haut de gamme. احنا غنبداو بلو نيفو 1 اللي كيكون في الرمله une introduction générale au kitesurf معلومات على la sécurité, préparation du matériel, pilotage et contrôle de l'aile. Destination idéale pour le kitesurf, Dakhla, le spot parfait باش نتعلموا ولا نحسنوا المستوى ديالنا. Lagune, sans vagues ni courant, ou كاينين des spots de kite pour tous les niveaux et toutes les envies. غادي نبداو بالحركات التسخينيه. غادي نخويو الروح والجسد ديالنا من الحاجات اللي ما غاديش نحتاجوهم وغادي نخليوهم يمشيو في الصحراء. Okay, hello everybody. So stand-up paddle originated in Hawaii. أصل الوقوف بالمجداف من هاواي. سكان ديال جزيرة هاواي كانوا كيستعملوه من 60 أو 70 سنة باش يتنقلوا حول الجزر للتجارة وباش يمشيو من جزيرة أخرى. الوقوف بالمجداف عنده حتى أصول إفريقية. كانوا كيستعملوا قطعة الخشب ومجداف للصيد أو للتنقل. واليوم ولا رياضة شعبية كتمارس في العالم كامل. Becoming a very popular sport worldwide. Le stand-up paddle هو le sport nautique le plus tendance حالياً. نقدروا نديروا البادل في البحر, في les lacs et les rivières. Le stand-up paddle est un sport اللي يقدر كل شي يمارسو, الصغار والكبار, pour des sensations uniques de glisse. واللي tendance aussi هو le stand-up paddle yoga. Pratiquer le yoga sur l'eau est très agréable ولقى الإعجاب بزاف عند الناس وبالأخص les surfeurs. من بعد une séance yoga sur paddle ودريس اللي مازال كيحاول يشد التوازن ديالو sur la planche, une journée repos, natation et relaxation au bord de la piscine et face à la mer.
عليكم. السلام. وكنتوا كتمثلوا جمعيات ديال النساء هنايا في الصحراء. كنمثلوا جمعيات هنا في الصحراء، في الأقاليم الجنوبية في الداخل. احنا جمعيات نسائية. عندنا التراث الحساني، عندنا الشقاب اللي ينقال له الشقاب هو اللي كان تركب فيه المرأة فوق الجمل، كينتقلوا به من مدينة لمدينة. شقاب كيديروا هذاك الشقاب فوق الجمل معدل من العود، تركب فيه المرأة وولادها. وعندكم الملحفة. وعندنا الملحفة وعندنا الظفرة نديروها لروسنا. عندنا كاين اللي يظفر راسه وكاين الظفرة اللي تركب صناعية. الضفرة نقولوا لها احنا العروس الميتة. العروس الميتة الميتة الظفرة الاصطناعية. الملحفة بدلات كان عندكم لون واحد بازيك ومن بعد دخلتوا الالوان الملحفة كان عندنا زي تقليدي، ملحفة سوداء والملحفة البيضاء، ولكن الحمد لله طورنا وعاد الملاحف عندنا الشكليه هذه راك يقولوا لها مفتيله والله يقولوا لها كنيبه. العروسه شنو كتلبس اي لون؟ انا تلبس عندنا العروسه الكحل كترجعوا للاصل اللون الاصلي. يقال الليله الثانيه في العرس تلبس اي لون بغاتو هي. دوك النهار الاول عندها البيض والكحل والنهار الثاني كتلبس اللي بغات. انتم شحال عندكم النهار في العرس؟ كان 7 ايام. شحال هذه كان 7 ايام؟ يمكن المغرب كامل شحال هذه كانت 7 ايام؟ والله عاد 3 ايام. نهارين. شكرا. عرفت شحال هذه من عام وانا كنقول هذه الملحفه كيفاش كيلبسوها وباغا نلبسها. الحمد لله اللي جيتي عندنا ولبستيها. Salut Maya. En tout cas, j'étais ravie de te rencontrer. Moi aussi. Merci. Salut. Merci. Et merci de nous avoir fait découvrir Dakhla. Tu sais, on ne l'aurait pas vu, on n'aurait jamais eu l'idée de revenir, quoi. C'est vrai que maintenant que tu veux même investir à Dakhla. Oui, il faut que je convainque monsieur. Elle va investir partout, c'est ça le problème. Ça. Mais j'aime bien le Maroc. Qu'est-ce que tu veux, il y a tellement de belles villes, il y a tellement de choses à découvrir que voilà. Mais bon, maintenant on va trancher, ça va être Dakhla. Inch'Allah. Très bien. Oui. On se revoit bientôt. Inch'Allah. Allez, slama. Ciao. Ciao. الحلقه ديالنا في مدينه الداخله سالات. كنتمناو نتوما تكونوا استمتعتوا معنا وما تنساوش الداخله ماشي غير بور لي سبورتيف، الناس كاملين ان اندروا اونيك. وغنتلاقاو الحلقه الجايه في مدينه اخرى مع كوبل جديد.